Hi guys, welcome to my YouTube channel Anon Rongpi Jangpo. Kardom nilimen ke Anon Rongpi lapen ke nili rongke tarabasalang tereng rongpi arong lapen ke non nili paklang ponji lake honpen kasela mamir nang litum thek pon longpo a video lang igdenon lapen ke jong senang litum la so channel subscribe ilang pulo tangte subscribe igdetha puthon nang litum thek pon long ji jong senang tum la so a channel subscribe ilo pulo tangte kaprek kasela mamir thek monlongji lapen kaprek kelang mi mati a design kaprek amir kusonsi kasela ma kusonsi lason amir kapenchong ma lasnang litom thek ponlong ipo jongsi laso channel subscribe iglo pulo tangte kardon